Howraghat Town Girls High School kesung alamo aphuthak kachingvai. Nini apharman Diphu Area Baptist Youth Fellowship atum pen Ruptalon ajaimek katalon. Langhemphi Khanduli Forest Beat arlo Rongkep Sose thengjangthu athengpi kanahokthu. Kardom, pini abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. So-arlo aphan toklang anat kangthurponji aphan Howraghat along ningkan phokep aphrang Howraghat Town Girls High School along lo kethan pangchenglo. Bonta pini laso school along lo kethan aphai kaduri ajok kesung angdeng nangleroklo pusi KAT News along birta nangpale. Sertalin katalon along Howraghat Town Girls High School non amen kachethap a-osomar kaduri ajok laso school kesung. Laso school kesung aphuthak School Managing lapen Development Committee atum pen mei phasi school kai ateng kacharli osomar kedothuji aphan kachingvai aklong paledam. Karuna Kanta Boro pen kapado bidi kachepachoi amei along thanbang Mrinal Kumar Mahanta, thanbang barim Tarun Chandra Handikar, Bhopesh Rajbongsi, Howraghat Municipal Board ameiphu Bidya Sing Teron atum chetongdun. কিহৰ ওপৰত আস্থা কৰিব লাগিব? ছোৱালী বিদ্যালয়খন অৰ্থাৎ এই নাৰী শিক্ষা প্ৰতিষ্ঠানখনক কেনেকৈ আগুৱাই এতিয়া অভিভাৱকৰ মানসিকতা পঢ়িব লাগিব। যিটো আমি সকলোৱে অৱগত হৈছোঁ। সভাৰ উদ্দেশ্য ব্যাখ্যা। পাৰ্চেণ্টেজটো বেয়া। কিন্তু পাছ কৰিছিলোঁ, তেখেতসকলেও কৈছিলে। নাই। তেতিয়াহ'লে এতিয়া কিয় হ'ল? শিক্ষয়িত্ৰীসকলৰ ওপৰত আশা কৰিছোঁ, আশা পোহৰ ঘূৰাই। গতিকে মই যিটো আমি আপোনালোকক আগত ব্যক্ত কৰিম। চৰকাৰী বিদ্যালয়ত ক্ৰমান্বয়ে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ সংখ্যা কমি যাবলৈ ধৰিছে। ছাত্ৰ আৰু শিক্ষকৰ যিটো অনুপাত, সেই অনুপাতত আমি অসামঞ্জস্যতা দেখিবলৈ পাইছোঁ বা চৰকাৰৰ দৃষ্টিগোচৰ হৈছে। তাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত আমাৰ বিদ্যালয়ত আজি বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰীৰ সংখ্যা কমি যোৱা বা অন্যান্য দিশৰ উন্নতিকল্পে আমি স্থানীয় যিসকল শিক্ষাবিদ আছে, জ্যেষ্ঠ নাগৰিক আছে, আমাৰ SMDCৰ সদস্য সদস্যাসকল আছে, মাতৃগোট আৰু অভিভাৱক অভিভাৱিকাবৃন্দৰ লগত আমি এই বিষয়ে বিশদভাৱে আলোচনা কৰোঁ আৰু তেখেতসকলৰ দিহা পৰামৰ্শ লৈ আমি হাওৰাঘাট নগৰ ছোৱালী বিদ্যালয়খনি কেনেকৈ আগুৱাই নিব পাৰোঁ আৰু আমাৰ সন্মুখত যিখিনি প্ৰত্যাহ্বানে দেখা দিছে, সেই প্ৰত্যাহ্বানখিনি নেওচি আমি বিদ্যালয়খনক আগৰ গৰিমা যি আছিলে, সেই গৰিমা পুনৰ উদ্ধাৰ কৰাৰ আমি চেষ্টা অব্যাহত ৰাখিম। আৰু আজি আমাৰ যি ৰাইজ একত্ৰিত হৈছিল, আমাৰ যি সভা হৈছিল, সেই সভাই আমাক কিছুমান দিক নিৰ্দেশৰ উদ্দেশ্যে আমাক তেখেতসকলে তেখেতসকলৰ পৰামৰ্শ প্ৰদান কৰিছে আৰু সেই পৰামৰ্শ গ্ৰহণ কৰি আমি বিশেষকৈ যি নিয়মিত আমি পাঠদান কৰোঁ, সেই পাঠদানৰ উপৰিও আমি অতিৰিক্তভাৱে ছাত্ৰীসকলক একত্ৰিত কৰি তেওঁলোকৰ সমস্যাখিনি আমি বুজ লৈ আমি তেওঁলোকক শিক্ষা দিশত আগুৱাই নিম। আৰু ইয়াৰ লগতে আমি প্ৰত্যেকজন অভিভাৱকৰ লগত আমাৰ সম্পৰ্ক ৰক্ষা কৰিম আৰু যিটো আমাৰ ছাত্ৰ, শিক্ষক আৰু অভিভাৱকৰ যি আমাৰ সভা হয়, সেই সভা আমি আগতকৈ আৰু বলিষ্ঠ আৰু আমি নিয়মিতভাৱে পাতিবলৈ চেষ্টা কৰিম। লগতে আমি গাঁৱে ভূঞে গৈ গাঁও অঞ্চলত থকা আমাৰ যিবিলাক ফিডাৰ স্কুল আছে, সেই স্কুলবিলাকলৈ গৈ সেই বিদ্যালয়ৰ প্ৰধানক লগতে সেই ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ অভিভাৱকক আমি লগ ধৰিম আৰু আমাৰ বিদ্যালয়ত থকা সুবিধাসমূহ, চৰকাৰী বিদ্যালয়ত থকা সুবিধাসমূহৰ প্ৰায় গোটেইখিনি সুবিধাই আমাৰ বিদ্যালয়ত আছে। সেই সুবিধাখিনি আমি তেখেতসকলৰ সন্মুখত দাঙি ধৰিম আৰু আমি ছোৱালীসকলক, আমাৰ যিহেতু এইখন ছোৱালী বিদ্যালয়, গতিকে বিদ্যালয়খনলৈ আমি ছোৱালীসকলক ইয়াত নামভৰ্তি কৰিবলৈ আমি আহ্বান জনাম। লগতে আমাৰ বিদ্যালয়খনত যি সুবিধা আছে, সেই সুবিধাখিনি তেওঁলোকে গ্ৰহণ কৰি এই বিদ্যালয়খনৰ নাম উজ্বলাব লাগিব, এই বিদ্যালয়খনক আমাৰ সমাজত জিলিকাই ৰাখিব লাগিব আৰু স্ত্ৰী শিক্ষাৰ একমাত্ৰ আমাৰ অনুষ্ঠান হিচাপত হাওৰাঘাটত এই বিদ্যালয়ে মূৰ দাঙি উঠি সমাজত নিজৰ নাম ৰক্ষা কৰি আৰু আমাৰ হাওৰাঘাটবাসীৰ আশা আকাংক্ষা পূৰণ কৰিব বুলি আশা কৰিছোঁ আৰু সেই উদ্দেশ্যে আমি আজি সভাখন অনুষ্ঠিত কৰিছিলোঁ। আমি ঠিক প্ৰত্যাহ্বান হয়, অকল প্ৰাইভেট স্কুলেই নহয়, আমাৰ যি সমস্যা আছে চৰকাৰী বিদ্যালয়সমূহত, আমাৰ বিশেষকৈ আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে আমাৰ শিক্ষকৰ যি আমাৰ অভাৱ হয়, আমাৰ ছাত্ৰ আৰু শিক্ষকৰ মাজত অনুপাত কেতিয়াবা আমি কম বেছি দেখিবলৈ পাওঁ। সেইও এক কাৰণ আছে আৰু আৰ্থসামাজিক কাৰণ আছে আৰু মানুহৰ মানসিকতাত এনেকুৱা এটা দৃঢ়ভাৱে ৰেখাপাত কৰিছে যে চৰকাৰী বিদ্যালয়তকৈ বেচৰকাৰী বিদ্যালয়লৈ গ'লেহে যেন ছাত্ৰজনে ভৱিষ্যতে বহুত কিবা কিবি শিকিব পাৰিব বা মানুহ হ'ব পাৰিব। কিন্তু আমি চৰকাৰী বিদ্যালয়ৰ শিক্ষক হিচাপে আমি এই কথা ক'ব বিচাৰোঁ যে অকল ব্যক্তিগত খণ্ডৰ বিদ্যালয়ত তেওঁলোকে নিজৰ সন্তানক যাতে অধ্যয়নৰ মুখী কৰি নুতুলি চৰকাৰী সা সুবিধা গ্ৰহণ কৰি আমাৰ দৰে এই বিদ্যালয়ত নিজৰ শিশুসকলক এডমিশ্যন দিয়ক আৰু তেখেতসকলে তাৰ পিছত নিশ্চয় ইয়াৰ ফলাফল লাভ কৰিব। আৰু আমি এই প্ৰত্যাহ্বানক নেওচি আমাৰ বিদ্যালয়ৰ, চৰকাৰী বিদ্যালয় বা আমাৰ এই বিদ্যালয়ৰ উন্নতি কৰি নিবলৈ আমি দৃঢ় প্ৰতিজ্ঞ। আমাৰ যি সহকৰ্মী আছে, শিক্ষক বন্ধুসকল আছে, তেখেতসকল সকলো আমি দৃঢ় প্ৰতিজ্ঞ। আমি একতাৰে আগবাঢ়ি গৈ নিশ্চয় আমাৰ অনুষ্ঠান আৰু চৰকাৰী শিক্ষা ব্যৱস্থাৰ উন্নতি কৰিব পাৰিম। Phaikuni niphai 10 lapen 11 arni nini apharman Diphu Area Baptist Youth Fellowship atum pen Diphu Baptist Church along rup talon ajai mei ketalon pon abirta nangli. Youth in Mission pu athepi anponsi adap porphai throksi ra achitim apor DABYF amaiphu Esterson Killing pensi lamai thurpon. Bangso aphi porphai sirkep apor rup talon kero karcho amei pangchengpon. Bangso amei along thanbang atum lake NKBA maiphu Reverend Doctor Solomon Rongpi, NKBA Executive chunbang Reverend Tenson Bey, lapen Dokmoka Baptist Church Association Pastor Reverend Doctor Anderson Tokbi alanglitum henlo. DABYF rup talon chunbang Songja Teron pen aluhi kapachini apor enponlo. Laso aphi NDBCYF, NLBROKA lapen PHABYF atum pen kardom kevan ajai mei dengpon. Adunthu Jubilee Choir lapen DABWF atum pen lun chito parjupon. Pini kapajut ajai mei along Reverend Tenson Bey pensi arnam alam thanpon. Non ove kimi atum aphan mo future keklem pon nangji lapen mesen inut thanbang keman thekji aphan than chimum ponsi mei mesen ingsamjin pen pachunpon. Mukoiram Forest Beat arlo Thengjangthu athengpi kanahok chot kalisi puthot prekjam adim along ta lapuson abirta keklangthu. Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi malom pardundon Thengjangthu athengpi pangthekthekthe atum thengpi kanghon alam klangbom. Lasonsi kedamtang ahoi kedai klok adim Mukoiram Forest Beat adunghet sitame ongdung athengpi kanahok abirta klang. Lapen pini le thot at Langhemphi Khanduli Forest Beat keparlo Mupakpak adong lapen prekjam adim pen pangrumpet pen rongkep sose Thengjangthu athengpi pangthekthekthe atum rot etsi panahokdet. Pulotangte Amrit Briksha Andolon 2023, Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kapinkhat ateng, Chiti niphai 17 arni, kuti 100 sose Assam angkangpi along thengpi aklim ke-epon asai deng. Tangte labangso asai kedeng along kacherapdun asai kalidetsi Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma asai kedeng along ahutu lopo asonsi klangdam. Bonsita kamanghumeme ke raikom saikhi forest asaikam along keklem atum jo pidap keton kelang sik krung anpin. Sitame kanghu atum avarsai kelongthubom ke manghumeme khangjanglo puta havar arat atum pherangke aphan nangpachinidun. Keton kelang asai sik ong kanghu aphai nangbat ong. Ingnam raikom asaikhi aphai nangbat ong kanghu aphai nangbat ong asonsi havar arat atum pen pherangke aphan nangpachinidun. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Nihena mo phit puthot birta along vangthu-iklo. Mahamaya Karbi Film Society ahin pen paterpi ponsi Dongmukak Lammet Kuru Longkam Teron akumlin achatai along Karbi Lam Arjan along cheparjan bangpi sarpi kehai karlitang Tado Beypi aphan Mahamaya Karbi Film Society havar amei pen kachekimo pon abirta nangli. Karbi Lam Arjan along cheparjan bangpi sarpi kehai amen kachethangklong karlitang Tado Beypi alangli keso kacholonglok pen ajok apor pe pen sangtet cho-en damsi asomar banghini lapen ahem asor anparta adon arap lapen Karbi Lam Arjan along pen che-o pon tanglo. Alangli karjong sining kapara pon pameji aphan ahavar tin tame milur kai pon pen chekimo pon asonsi Mahamaya Karbi Film Society havar amei ahin pen tame karlitang Tado Beypi aphan chekimo dun. Bangso kachekimo pon along KFS mate Karbi Film Society Central Committee pen Khorsing Rongphar, cheparjan bangpi Maloti Rongpipi, lapen Mahamaya Karbi Film Society havar amei klem bangphu bangpi atum kachekimo asai dengpon. Ingmarli mate korte keklem rap atum aphanta neli ahin pen choro pajir parpiklo. Pini arni ke neli ning do-ikpik. Neli ke mane la alangli Tado Beypi pen kachetong ningkan 20 ason bak dokokpo. Neli 2003 mate 4 along chetonglo. Nelitum kechengsi film Pilongri Avarman pu along. Alangli thekpik mate alangli ason ke neli matha ateng te non akimi, ove kimi mate non kevangji an ke jokta phodundelo ma thekdundelo ma pu an do. Alangli along khi adan ave puchot. Alangli kethek pu abang ke phodunde. Lapen aning mepik alangli. Lapu kelang ke alangli sarpi kehai pu apart si peta, peta me arlo. Alang abang consciousness ta dopik. Lapen bang aphan kepakeng ponji alam lam ili ningje lason pute son chokche oi lason. Pujo lason aning karjang ta do pute kethek. Pu an ke neli ke laphan ke mani lo pu ta pu chethan theklo. Oi nang ta pu nelitum ke jopangthang jopangthang chingki chingki let titik. Tumi pini arni ke alang abang damdap ongchet lo pusi mathalo. Lapen asomar banghini do, inut abang ke ningkan 9 lo, akibi abang ke ningkan 2. Laso so abang thekdet pen pachu Rongpharpi Rongbe ahut ke Neli si Rongpharpi Rongbe lo, laso ahut hala ne sopo kachekrong ke la Tado Beypi asopo si ne sopo chekrong. Laso ahut pen ta alang chethanlo, eso keso ason do, sitame akhi ave, adat ave ajoine pen lo, ihin pen ke kecheng pen ta. Puvoiphit ta pini arni alang dam nangkoklo. Chomrong me chomrong so ta. Lasi oi jirpi nang chomrong me chomrong so dodun pame kaji aphansi nangphan tovar kedam nangpahadun. Halapu Phaikuni niphai 10 arni kangsam porphai 6 apor Samelangso arat atum pen karlitang Tado Beypi aphan ningduk ninglak parpik pen chekimodun. Alangli rengtik ahut Karbi alam arjan along kacheparjan lapen monit atum aphan ning kapangsam thek lapen kapangnek thek abangpi ilitum along pen chom kachevoi nangkok ke isi Karbi akhei aphan isi thedung katikuk si manlo pu chekimo alamthe Samelangso Town Committee Vice Chairman Gulap Kramsa pensi alangli kai alamo alamthe thansi Samelangso LAMP Chairman Sarsing Tokbi pensi kachekimo lapen melur chekaidun pen kachepadi asai pangchengpon. Lasonsi karlitang ni Tado Beypi aphan kachekimo pon along prekjam prekjam manpeng kedo kethe keding atum ta chetongdunsi melur chekaidunsi chekimodun. Nam jithangklong abangpi Tado Beypi alangli atumi labangso pirthe pen avelo. Laso alam arjulong pensi nelitum dak Samelangso arat do-an itum pini chekimo asai kedeng pon aphansi pini dak ketonglo. Laso nanglimen pen kechekimo minute isi kepaja ponji aphan itum Samelangso LAMP chairman aphansi neli senai pon. Phaikuni niphai 10 arni, arni kangsam apor Langpher constituency keparlo Jilangso ankelok aklam along Karbi Kurpho Ancholik lapen Serdihun asong atum chelangpet pen kepangthir asai kedeng. Bangso ankelok aklam lake Volongkom Aji pen kahelo kilometer 15 an kahelo mate Hojai adui ahoi along kachekoi not along adim. Lake Karbi Anglong lang. Lasi kaprek atum nangthijok na pu kamatha pen isi keraikom ason hadak Karbi Kurpho asai hem ta ningkan pho aphrang kimrang ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan bangso along klam along nangkahomeji aphan alanglitum chopha ponthu. Lapen hadak theriklo Karbi Kurpho ahem lapen kedo kethak adim aklong aphan kepiji aphansi kachiningri padopo. Bangso kachelang pon asong amen Karbi Kurpho along ameipu Chandra Sing Teron, kongchunbang Dorsing Timung, bidisar Basa Terang, Ancholik ameipu David Terang, kongchunbang Bidya Sing Rongpi, bidisar Rohit Rongpi, lapen Serdihun asong ameiphi Kakrong Kramsapi, kongchunbangpi Maloti Terangpi atum pensi kachiningri pon pado. Pangcheng nelimen chethanpo, nelimen David Terang. Lapen nelitum kemang dam ke lapulo, aphrang nelitum ta CEM, MLA, EM along sitame nelitum memorandum pidamlo. Dak alongle aphuthak nelitum patta kelongji aphan. Lasi nelitum ke laso ahut ta memorandum pidamlo. Lasi non ta nelitum kachophaji aphansi dak hemtun along nelitum kephaji aphansi non hemtun along ta kapangthai lapen tovar ta nelitum along kapangthai pacheng ponlo. Athema nelitum dak kedotang ke 1989 aningkan pensi nelitum kedo. Lasi nelitum aphan dak ta prapjin pen dak hemtun along aphan ta nelitum building, ano, dak hai nangklem piponai pen ring pen ta ave pen nelitum dak prapjin pen nelitum aphan ta patta nangpipon nangpo pusi nelitum dak kachebor-ipon lapen alanglitum aphan ta alo kepitang do. Nelitum non keklem ponji kedamji mane kedam-ik ke jo non dak alanglitum kevangji adim kedo athai ave, lahai pandal pen bonai pinai. Lasi tovar pen ave, lasi tovar ta nelitum pangthai pon. Athe nelitum kehangji ke CEM, EM, MLA atum aphan ta nelitum hangji. Prapjin pen non nelitum. Lasi apor atarik abang nelitum chepathik damdelang. Te bon sitame nelitum chingki damlo. Te nangtum mo la puja aphi le ilitum pathik nang pusi itum nelitum local EM ta nangpudun. Dak Langpher havar Karbi Kurpho ahemtun pining an ningkan pho choklimlo, ningkan throk running bomlo. Si nelitum hemtun hem hemkom hemrai kepan lapen tovar kepan. Labangso aputhak ke nelitum la Langpher havar Karbi Kurpho Hemtun a-committee det kali, dak pini rong asar rup asar lapen ke vophong asar Bidya Sing Teron lapen ke dak ancholik committee maiphu David Terang, alanglitum lapen serdun serpinding lapen akhei kaprek akhei atum ta nangcherap nangchedun si nelitum hemtun ahemkom hemrai kepan lapen tovar kepan kesoi. আদিবাসী গাৰো তেখেতসকলে ইয়াত আমি অতদিনৰ পৰা বসবাস কৰি আছোঁ, বহুত দুখেৰে সুখেৰে আছোঁ। আমি আশাবাদী চৰকাৰ মানুহ যাতে আমাৰ ইয়াত আহি চাব লাগিব, এই জনগোষ্ঠী, এই ইমান দুখীয়া দৰিদ্ৰ, আমি কেনেভাৱে ইয়াত জীয়াই আছোঁ। লগতে ইয়াত আমাৰ এই অনুষ্ঠানখন বিল্ডিং হ'ব লাগিব, পকা হ'ব লাগিব, আমাৰ ৰাস্তা হ'ব লাগিব, বিভিন্ন আমাৰ বহুতখিনি আমাৰ পিছত পৰি আছোঁ। গতিকে আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে আমি আগফালে এই চৰকাৰে যাতে এই দৰিদ্ৰ জনগোষ্ঠীবিলাকক আগুৱাই নিবলৈ প্ৰচেষ্টা কৰিব তেখেতসকলে। আৰু আমাৰ ডেভিড ছাৰৰ অন্তৰ্গতত বা ডেভিড ছাৰৰ নেতৃত্বত, আমাৰ চন্দ্ৰদাৰ নেতৃত্বত, বিদ্যা সিং দাৰ নেতৃত্বত আজি আমি এই জেগাত আছোঁ। আৰু মই চৰকাৰক ক'ব বিচাৰোঁ, চৰকাৰে যাতে আমাক নিজেই গম পায় যে আমি এজন দুখীয়া দৰিদ্ৰ সম্প্ৰদায়ৰ ইয়াত যি ট্ৰাইবেল জনগোষ্ঠীবিলাক ইয়াত বসবাস কৰি আছে কিমান কষ্টৰে। গতিকে মই বিশেষ একো নকওঁ, চৰকাৰে যাতে এই কথাখিনি যাতে গুৰুত্বপূৰ্ণ হিচাপে ল'ব। আমি কাউন্সিলতো ইয়াৰ পৰা বহুতবাৰ গৈ মেমৰেণ্ডাম দিলে, ছাৰসকলেও ক'লে হ'ব আৰু হ'ব লাগিব বুলি আমি আশা ৰাখি। Langhin pen Sarpinpo Kro report, KAT News. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.